Jehovah Jisu nohole ami khan ke, "Etu choto pap ase, etu dangor pap ase," etu hisab nakore. Etu pura ki pap kurile bi, tai laga age te confession pura humai te, tai etu maaf kuri diye. Ami khan aru bi New Testament ahibo. 1 John chapter 5 verse 16, 17 yate likhi na rakhishe. Kun kun hole bi tai laga bhai bhoni khan muribo para laga pap kurile, etu dikhile tai ke kurina thaka dikhile tai ke mangibi. Isor hi tai muribo napara laga pap khan nimite tai ke maaf di dibo. Hole bi pap tu muribo para laga pap bi thake. Ami manu khan ke itu nimite mangibi, itu nahoi. Hole bi itu khan tu shikar kuribo lage, enika yate likhi na rakhishe. Manu la jibon te single pap, double pap thake. Muribo para laga pap, muribole napara laga pap, itu thake. Single pap khan toh hoile muribole napara laga pap ase. Double pap khan toh hoile muribo para laga pap ase. Itu kinika hone janibo? Single pap toh hoile apuni mon para bhabna ahi jaise. Khabole mon ho jaise, kuribole mon ho jaise, sabole mon ho jaise, jabole mon ho jaise. Hole bi apuni itu pap ase, enika hone nijor control kuri loise. Itu single pap ase de. Mon te toh ahishe, hole bi apuni ja nai, kha nai, kura nai, sa nai, single pap hoise. Itu apuni nijor ekla Isor logote, Isor, ami la mon te enika ahi ase. Ami ke maaf kuribi, enika hole bi itu maaf pabo, hoise de. Hole bi double pap tu hole muribo para laga pap ase. Itu khan tu kinika ho jai? Mon te tu ahi jaise, control kuribole napara ho jaise. Jane kha dise, jane kuri dise, action kuri dise. Itu khan tu hole muribo para laga pap ase. Action kuri dia khan. Double pap ho jaise to, mon te bi ahi jaise, jai na action bi kuri dise na. Itu double pap ho jaise. Itu khan tu hole Isor age te, manu age te khara kurina confession na kurile forgiveness na pai. Aro forgiveness na pa ho jaise tenehole salvation nai to. Maaf pa nai to. Forgiveness pa nai to. Salvation bi nai. Success bi na paribo. Itu pura muribo para laga pap khan, double pap khan hole Isor age te, manu age te khara kurina confession kuribo lage de. Itu bujibo. Muribo para laga